Е багах лекхар Ӏаттех хоза локхар. Са гӀалато, са хӀама хоалу цунна. Сога дӀадаха иштта хилда хийла дагӀаш хилча. Хьона йица ме наьс, Наьсарера халхараш. Хьона из даь дац, Мочкъий-Юртара халхараш. Иштта из хӀамаш кердадоах цо. Из мо саг эшаш ва, Дала къахетаме волча, Дала ший воах бола, хьа сона из йоккха хилча, тӀаккха йоккха еций из? Из мо бола нах эшаш ба вайна. Пандар локхаш да халагӀа е илли дӀаоалаш? Сога диллача-м, пандар, илли цхьаккха цунах аз къоастадергдацар. ВӀаши дувзаденна да из шаккхе. Дувзаденна да вӀаши, аз къоастадергдацар иштта. Вай къаман дукха нах ба хӀанз хьо санна Далла дохканна чӀалдан. ХӀанз белгалъяккха безам бар вай къаман халкъ артист, Россе сийлахь артист йола Йовлой Рая, Дала гешт долда цун. Амин. Цунца болх бе аьттув баьннабарий хьа? Со, аз цунца болх баь бац, бакъдар аьлча. Со дукха Грозне яхай. Со цӀаенача хана из же, давление же, могаш яц яхаш, иштта ерзано цхьа один раз Малгобеке цхьан концерта хиннад тхо. Просто аз локхаш пандар, тхо дӀадолхаш газельца Османга аьлар цо, Имагожев Осман. Слушай, Осман, аьлар, ер мичара ена саг я, мичара ена? Ер девочка, аьнна, тӀаккха се хоза кхийтар сона. Ер мичара ена, аьнна. Грозне яха саг я из, аьлар. Цунна хоза кхийтар аз локхаш бола пандар. Къаьстта аз локхаца хьийша чӀоагӀа хоза кхийтар цунна. Ше сона юх-юха лекхийтар цо, тхо дӀакхаччалца, юхакхаччалца. Цун пластинкаш дукха ладийгӀай со. Цун пандар хоза хеташ. Цун иллеш юхадаха безам болаш иштта хӀама хиннадий? Цун иллеш аз цхьа халхараш лекха яций, иштта багах иллеш вай, цун иллеш локхаш вай артисташ бан бий вай. Цун иллеш лекхаш. Ну, иштта цун иллеш ахар кӀезига дӀа а хьа, иштта нийсдеш из ма дой хьа. Цун иллеш аз лекхац. Са сай репертуар яр-кх са, сона хац, сай цхьа иштта хулий. Аушев Мусас аьлар сога, аз аьлар, Муса, аьлар аз, со на полутонах хӀанз Ӏомабе йоалл, аьлар аз, укхаза на полутонах безаш хиннаб, оказывается. Пандар. Аш тӀатӀахьажа Мусас аьлар сога: Ауди, гӀай хӀанз, Зарема, аьлар, на полутонах локхаш, эргингаш етзи, из вай гӀалгӀай цӀена пандар Ӏобиташ ба а хетар сона, Даьла бакъ ма да хьона. ЧӀоагӀа хоза хетаргдар сона. Хьо цаӀ хилча а кхоачам бар вай республике. Ӏомабе йиӀиг, Ӏомабе кхыдар да. Ну, иштта аз вокалист ма йий со, а бераш, Ӏомабе дукха бераш да са, бакъдар аьлча. ХӀанз Сумая тхо долчара хьалъена, четвёртый класс деша яхар хьона. Укх са пандарца голосаш еш, хьаена йиӀигаш я хьона уж. Эггара хьалха цигара хьайолаенна я хьона из йиӀиг. ТӀаккха цар укх пандаро чӀоагӀа хоза оаз ма йой. Зарема, гӀалгӀай даарах Ӏа эггара чам болашагӀа кийчдеш дар даар малагӀа да? Хьай цӀен юкъе хоза шу оттаде, хьаьший гулбе, пандар локхаш безамца ха йоаккхий? Эггара чам болашагӀа кийчдар да дулх хьалтӀам бехе, кӀом. Из да вай гӀалгӀай. ТӀаккха лаьрхӀа да чӀаьпилг, кӀодари. Из да вай гӀалгӀай. Эггара дикагӀа дола да хӀама. Чам болаш да, дими корти хьалхашка хьож, хьаьша даар дий, цун хам баьваргвац. Но цу истола тӀа гӀулакх мишта де деза ховш. ЧӀоагӀа цхьан хӀамана ала чам бар са хӀанз момент йолаш аргда. Е вай кегий нах, мехкарий, е вай хӀанз тӀехьа тӀакхийнараш бий, цар хӀама талха ладар латт, хӀанз вай ресторанашка свадьбаш хиларах. Хьалха Ӏооттае истолаш. Бакъ ма да хьона, хӀанз со йолчарна телевизорчу хазача ховргда ма дий царна, Даьла, Зарема-м харцдар дувц аьнна ала йиш йоацаш. Ши цӀагӀа чур-чу воалаш цӀенош хулар. Цу шин цӀагӀа се цхьаъ дӀаэтте, дӀакхайде пандар локхаш царна. Цхьа саг мара везацар сона, хьатӀакхахьа чай, бер хьатӀакхахьа. Иштта гӀулакх деш яр. Е мичахьа оттаде деза, хьалхагӀа фу оттаде деза, малагӀчоа фу хьалхашка дахьа деза. ХӀанз вай кегийча наха, мехкарашта кӀезига хов, потому что уж ресторанашка доландаь. Уж ресторанашка. ХӀанз сехьа захалаш ба. Царна вай массаза хиннад корта, дими хьалхашка хьош. Хиннадий, из массаза хиннад, из хоза гӀулакх да из. Кхы цу димех уж бу а буаш, уж багӀаш бац, еккха йист я. ГӀулакх да из, гӀулакх да из, лоархӀам, лерхӀам ба из. ЧӀоагӀа хоза дар вай гӀулакхаш. ЙоӀ дӀаоттайора, хьал хьо укхаза латталахь, хӀанз сехьа цӀагӀа яр из свадьба. Из цӀагӀа хиларах чӀоагӀа дика хилар, хьо укхаза отталахь, хьо укхаза отталахь. Е цӀа хьада хьона, е моттиг хьая хьона, аьле, цар шоай гӀулакх хоза дӀа а хьо. ХӀанз сехьа мехкарий, со цига лелар дукха, царга иштта са кховча дӀа а оалаш. Хоза хӀама да, со йолча воацаш саг мича, е пандар бахьанца. ТӀаккха хийлане оал, яа хӀама ма кийчъе, тхона пандар хила дер кийчъе. Истол диза хила, тха дас оалар, хьо везачоа хьагига езаргья хьона, аьле, оалар хьалха боккхийча наьха, иштта дар. Даха тхо, иштта аз пандар лохаш, хоза ара кийчде, хоза яа хӀама дукхагӀа держ аз, дулх хьалтӀам бера, тӀаккха дӀайха дайча аьпилг хьатӀадахьа. Иштта хӀамаш леладу, хоза гӀулакхаш дий вай, дицлургдоацаш нахана. ТӀаккха пандар лохаш багӀаш хилча, геттара хоза ма хетий. Зарема, вай гӀалгӀай илли да «ДогӀа делхаре хьона» яха. Из илли ала хой? Хой дар. Цунга ладийгӀача бакъахьа хет вай хӀанз. ДогӀа делхалда хьона, мух хьакхалба хьона, цу шерашара хьийца висаш, со дага юхийла хьона, новкъост эшал ва хьона, цу шерашара хьийца висаш, новкъост эшал ва хьона, со дага юхийла хьона. ДогӀа делхаре хьона, мух хьакхаре хьона, цу шерашара хьийца висаш, со дага йихаре хьона, новкъост эшаре хьона, цу шерашара хьийца висаш, новкъост эшаре хьона, со дага йихаре хьона. ДогӀа делханзар сона, мух хьакханзар сона, цу шерашара сийца висаш, хьанзар сона, новкъост сона, цу шерашара сийца висаш, хьо дага йиханзар сона, новкъост эшанзар сона. ДогӀа хьона, мух хьона, цу шерашара хьийца висаш, со дага юхийла хьона, новкъост эшал ва хьона. Цу шерашара хьийца висаш, со дага юхийла хьона, новкъост ва хьона. Цу шерашара хьийца висаш, со дага юхийла хьона, новкъост эшал ва хьона. ГӀалгӀай зӀамсаг халхавала ха дезаш ва аьнна хетий? ГӀалгӀай зӀамсаг халхавала ха дезаш мишта вац? Дера ва, дукха чӀоагӀа хоза вала ха дезаш ва. Из халхаваьлча, цун юкъе ваьлча, хийла вийна йиӀий, бӀарг баш ма баший. Цун ког шоршабеш вай, цун дӀабедача оагӀонца, цун боккхача гонца хоза хет, гӀалгӀай зӀамсаг халхавоалаш хила веза. Ха дезаш да, хоза гӀулакх да, тахан из дӀа ца даьлча бакъахьа да, масса кегийча нахага а, мехкарашка а дехар ду аз, халхабала хац аьнна, тӀехьашка ма гӀерта, халхавала веза, йоӀ иштта цу юкъе яьлча, хоза тов, зӀамсаг-м хӀаьта тов хоза. Из алархоша шоай иллешка гӀолла дӀахойт шоай дег чу дар. Пандарчоа пандар оазаца хет. Халхавалчо ший халхарца хьагойт. Гойт. Дера гойт, ший дег чура дар. йоӀа хьагойт, хийла зӀамига саг из кулг хьалаайдича, цу йоӀа фу де деза ховш ма дарий хьалха геттара. Ше юха ерза еза, го баккха беза ховра йоӀа, цу зӀамига сага из кулг хьалаайдича. Из тӀехьа шийна дӀаволалелча, ше малагӀча оагӀорахьа дӀаерза еза, хьаерза еза ховра йоӀа. Из юкъера дӀадала йиш йолаш хӀама дац, из хоза хӀама да. Вай гӀалгӀай артисташта юкъера мала белгалвоаккхаргвар Ӏа, Зарема? Цун даьккха илли дий хьа? Вай гӀалгӀай артисташта юкъе, яхий, вай гӀалгӀай артисташта юкъе. Сона хоза хеташ, пандар локхараш бий Ӏа бувцар или вообще? Пандар локхараш или оалараш? Или оалараш. Сона хоза хет Тимурзиевс пандар локхаш. Сона хоза хет Мамиловс пандар локхаш. Микаилс, Костоевс пандар локхаш хоза хет. Хоза пандар локхаш дика кегий нах ба, эздий кегий нах ба. Хоза илли даккха ховш мехкарий ба. Аз Ӏомаяь са Сумая, хӀаьта-вета йий массанена еза езаш, хоза хеташ илли доаккхаш. Ба вай шортта ма бий вай илли доаккхараш, хоза хетараш, хьалха хинна шира ашараш. Цу зӀамигача саго йоӀо фу йоах ховш, царна дезача оал тайпара дӀа а локхаш. КӀоарга маӀан долаш хинна. Цун ший иштта маӀан долаш яр. ХӀанз хьалха замел водаш хилар, заме йиш я, лакхал аьле, заме йиш локхийтар хьона. ХӀара хӀама ши-ши. Ши-ши дар, дер дар. Из хӀанз из леладеш, вай из вай юкъе леладича, е вай мехкарий, кегий нах, царна из чам хӀама да, хеталургда аьнна, тахан хет сона. Хоза артисташ даь ба вай, хоза хӀама, Ималгожев Осман хӀаьта ма вий вай, вувца везаш. Заира Алхоевас локхараш хоза хет. Цо локх дукхагӀа, ер цу Рая Евлоева, чӀоагӀа нахана хоза хет цо локхаш. Зарема, хоза илли доаккхаш дӀайолаяьй вай программа. ХӀаьта иштта хозача иллеца чаккхе лестача бакъахьа. Йоахар яхаш гӀатте, къарбер яхаш, палчагӀа югӀа тувсаш, карзагӀа ма вула лаккура бери, дийна шада етташ йикайжа ари, карзагӀа ма вула лаккура бери, дийна шада етташ ари. Шалпеттара йоахаш, юрт унзара йоахаш, тирталгӀе санна дина ма хьарбоахаш. Курра бери, дийна шада етташ йикайжа ари, карзагӀа ма вула курра бери, дийна шада етташ йикайжа ари. Курал ког бетташ, байта бухь бетташ, цу бӀаьстела мехо шифон ткъам лесташ, дӀа йоагӀаш латтар хьа езар еций, дӀа йоагӀаш латтар кура сов де еций, дӀа йоагӀаш латтар хьа езар еций, дӀа йоагӀаш латтар кура сов де еций, дӀа йоагӀаш латтар хьа езар еций, дӀа йоагӀаш латтар кура сов де еций. Ма теша дувцарах из хабар да хьона, хьо сов де денна дош деннача да хьона. Хьалкхета можама соцалургдий, хьога хьа гӀерта дог соцалургдий. Хьалкхета можама соцалургдий, хьога хьа гӀерта дог соцалургдий. Йо-йохар яхаш гӀатте топ тувсаш, дакъар-бир яхаш палчагӀа югӀа тувсаш, карзагӀа ма вула курра бери, дийна шада етташ йикайжа ари, карзагӀа ма вула курра бери, дийна шада етташ йикайжа ари, карзагӀа ма вула курра бери, дийна шада етташ йикайжа ари, карзагӀа ма вула курра бери, дийна шада етташ йикайжа ари. Зарема, Даьла раьза хилва хьона, тхоцига хьо хьоашалгӀа ярах. ХӀанз вай программа чаккхе йодаш, са безам бар Ӏа вай баьккхача. Даьла раьза шоана хилда, везан Даьла. Къахетаме волча Дала ше а, укх дунен чу а дикадар да волда бусалба адамашта. Къахетаме волча Дала ше, АллахӀо, низ болчо могаш долаш, маьрша долаш, зенах, зуламах, лазарах, наьха тийшача белхах, харцача хӀамах, даже телефонах лорадеш, могаш-маьрша дахалда вай къам. АллахӀо барт болаш, вӀашийца хьоагӀо йолаш, вай мехка машар латташ, ирсе дахар хилда вайна, хӀанз санна хоза мехкарий хилда вайна, хӀанз санна сийрдала кӀантий хилда вай мехка. Амин. Къахетаме волаш, Дала ший. Хьамсара мехкахой, са юха а кердадаккха безам бар. Тахан «Дега оаз» яхача программе дакъа лоацаш хилар гӀалгӀай къаман сийлахь артист, Далла доккха начӀалдан, иштта къаьстта тхона дукха езаш йола Колой Зарема. Мехкахой, цу тӀа оаха шуца Ӏадика ювц, маьрша дахалда шо.